tutorial kita usir tikus di kap mesin, di dalam mesin, dalam kap mesin pakai balsem. Alhamdulillah ini bukan promo ya, ini balsem bukan promo, ini balsem nih. Kita oles-oles ini. Tadinya di sini ada tainya, ada kotoran tikusnya, ternyata sekarang udah nggak ada. Di setiap ini kita pasang oles-oles balsem, oles balsem ya. Balsem apa aja, yang penting kita kasih buat penyengat biar dia nggak bahan-bahan yang kira-kira dia menyengat di hidungnya, biar kapok lagi. Oles-olesnya ya, balsemnya nih, oles-olesnya. Alhamdulillah dia udah nggak ada lagi. Kemarin masih ada nih, ini di luar nih ada bekas kotorannya nih. Kadang dia di luar nih, kotorannya ada di luar, jadi nggak mau masuk ke mesin lagi. Tuh kotorannya kadang dia udah nggak ada lah, udah nggak ada. Yang dari luar sekarang kotorannya nih, dia udah nggak mau masuk ke mobil lagi, nggak mau ke kap mesin lagi, dia udah kapok kali. Oke, itu aja dari saya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.